Hamutuk ho ha'u, Irmã Zélia Soares de Oliveira, relijioza karmelita, iha programa Haburas Vida Espirituál, epizódiu 454. Uluk nanain, mai ita bá rona hamutuk Na'i Maromak nia futar liafuan. Na'i Jesus Kristu nia Evanjellu nu'udar São Mateus haktuir. Iha tempu ne'ebá, Jesus dehan ba eskolante sira: Ó maun e alin sala hasoru ó karik, bá haksi'ak nia mesak de'it iha nia oin. Nia la rona ó karik, ó manán nia. Nia la rona ó karik. Bá bolu tan ema ida, e ema rua, atu lia ne'e bele la'o loos tan ema na'in-rua e na'in-tolu sira-nia lian. Maibé, nia la fó karik tilun ba sira, bá fó-hatene ba Santa Kreda. Nia la fó karik tilun ba Santa Kreda, haree nia hanesan ema jentiu e hanesan ema publikanu. Ha'u dehan tebes ba imi: buat hotu ne'ebé ó hametin iha rai, sei hametin mós iha lalehan. Buat ne'ebé ó hakore iha rai, sei hakore mós iha lalehan. Ha'u dehan tan ba imi: iha karik ema na'in-rua iha rai ne'ebé halibur sira lian atu husu naran buat ida, sira sei hetan hosi ha'u Aman iha lalehan. Tan wainhira na'in-rua e na'in-tolu halibur tan ha'u naran, ha'u sei hela iha sira leet. Lia Maksoin. Kristu, ami hahi'i Ita. Rona-na'in no haree-na'in sira mak Kristu hadomi. Ohin, ha'u hakarak ko'alia ba ita-boot sira reflesaun badak ida ne'ebé Na'i Maromak rasik mak ko'alia. Tan ne'e, ha'u sei dehan nune'e: Na'i Maromak iha ita leet, no ninia domin nakonu iha ita-nia moris. Na'i Maromak nia liafuan ne'e hase'e ita ema. Nia hamaus ho domin tomak. Nia hakarak husu buat ruma mai ita ida-idak. Ohin ita rona tiha ona, se ema rua ka tolu halibur tan nia naran, tan Aman Maromak nia naran rasik, Maromak ne'e sei hela iha sira leet. Se nune'e, ita haree fila fali ba ita-nia sorumutu sira. Ita halibur malu, iha reuniaun, iha enkontru ruma, iha asembleia boot, iha retiru espirituál, iha fatin ne'ebé-ne'ebé de'it ita iha bá, ita koko atu konsentra an no hatene an katak Na'i Maromak iha ita leet. Se nune'e ita husu fila fali ba ita ida-idak nia an. Ha'u fiar Maromak? Ha'u hein Maromak ninia tulun? Ha'u hatene katak Na'i Maromak iha ha'u-nia leet, iha ema hotu nia leet? Na'i Maromak ne'e horik ho ita ba beibeik? Rona-na'in no haree-na'in sira mak Kristu hadomi. Atitude ida di'ak atu ita bele hatene oinsá ita tama iha ita-nia sorumutu, ka ita hasoru malu ho ema seluk. Atitude atu hatene rona. Rona ba Na'i Maromak, rona ba ema seluk, no rona ba an rasik. Ita halibur malu atu halo saida? Atu ko'alia, atu rezolve problemas ruma, atu deside ita-nia hanoin sira ne'ebé ita bele halo? Se nune'e, ita hatama an ba ita-nia an rasik, atu sente katak Na'i Maromak iha duni ita leet. Rona didi'ak. Ema ne'ebé hatene rona, nia hatene simu prezensa Na'i Maromak nian. Rona ba an rasik, rona ba ema seluk, nune'e bele hetan solusaun di'ak. Na'i Maromak iha ita leet, no nia fó bensaun ba nafatin. Ohin mós ita rona oinsá Na'i Maromak ukun ita-nia an atu ita simu espíritu rona nian. Espíritu rona nian halo ita nakloke ba Na'i Maromak ninia prezensa. Tansá? Na'i Maromak rasik dehan, se ita hakarak korrije ema ruma, tanba ita hatene katak ema ne'e iha sala, halo sala, monu ba sala, ou la'o la loos iha ninia dalan, ita presiza korrije ho domin tomak. Ho ita-nia laran-luak, laran-midar, laran hakarak nian, tanba ita hakarak ema ne'e sai di'ak duni. La hela metin ho ninia hahalok aat, ho ninia hakarak aat sira. Maibé, dala ruma ita ta'uk atu korrije. Ita ta'uk atu dehan lia-loos. Ita ta'uk ba ema ne'e karik depois lakohi atu liga ita. Se nune'e ita la sente katak Na'i Maromak ho ita. Rona-na'in no haree-na'in sira mak Kristu hadomi. Iha ita-nia moris, ita presiza nakloke nafatin ba Na'i Maromak nia grasa. Rona didi'ak, halo tuir, no hakarak atu simu Na'i Maromak nia prezensa. Hanesan Na'i Maromak rasik dehan, buat hotu ne'ebé ita halo agora iha rai ne'e, sei hametin iha lalehan. Ita sei manán reinu lalehan, no reinu lalehan iha ona ita leet. Abensoada semana, no ho ánimu hala'o nafatin ita-nia moris ba to'o dalan santidade nian.